Kulturu TV, Alston Sarayong is signing in. En zoals u weet gaan we soms op pad en we meet walomang. We surfen soms op Facebook. We surfen soms op TikTok en dan we gaan met de man. Want wat wij zijn, we zijn een mediabedrijf en we geven allemaal eigenlijk een platform. En dat is Kulturu TV. Kulturu TV, we go eigenlijk per a grassroots. En dan man zie dan een man sa, we met naar Geiersvleit. Toen der tijd, Geiersvleit, isabi toch, hij werkt hard, hij komt eerlijk aan zijn centen. Zou ik zeggen, isabi toch, met Shamang, toen der tijd, amabing, de bezig naar van je karde werkzaamheden dat hij krima kondre, isabi toch. En ik zie hem nu op Facebook, en we hebben het over de heer Hap. Isabi toch, en deze heer kookt gewoon elke dag, hè. Hij kookt gewoon elke dag. En we dachten, weet je wat, laten we even hier zo in Sofia komen met contact naar Narden, ja toch? Narden. Hedwig, voetak about a hap systeem. Wat hij hiermee bedoelt, want usabi, hoe je moet eten. Maar dat schreef van broadcast, isabi, we hebben ook een interview met hem gehad. En we dachten ook van wie, Kokwa Narden, Hedwig. Hap, waka, alles lekker na ngayon ude in Sofia. Ja man, alles aan lekker na nga real hap. Ja, alles aan lekker na nga real hap. Ipraxer we truso en we pruso. Na nga nefo almighty alasan. En alek faril la romane bomudo gevolg. Dat je moet bidden en werken. Isa fatok dat na assistie. Maar real hap, na di real hap. Luko sons ma. If je niet real na romane traitors man na nga portie sa real na romane promote aladi. Maar no traitor met traitor als maar familie en friends. Real na roman, real hap. Isap tak na mina real hapapap we beten panya we beten franya real hapapap motto me bomudo ga volgen gewoon dat je gewoon eenvoudig moet kunnen eten want no me luko akondre tranger akondre tranger dus daarom real na roman ik op pora familie en friends dat zeg ik zij moet gewoon eenvoudig kunnen eten we zien klaar wat rijst met groenten een gele peper met tomaat isap vat toch na nya wat luko no de walus boot na 75 toch golu de ma eseri no dere de ma no be bolo fu de sanda tiere no de dus no de struggle nya no de pinama nya no de strana mi kan met familie en friends en de ma sabitak na altijd me convenk de ma tapa buku tak pinama nya ne bosta in strana no de wisi nya wan race asana big up wisi nya wan race na nga kepopot wan 3 kepopot srefi de ma ser 45 diri mi no koreere familie en friends saptak na altijd mi takango dus dis na real hapapap altijd de bomoeder ga volg dat je gewoon eenvoudig moet eten want luku ano de sansa de ma bolofu de ma bolofu tak de ma bose ta kondre moro general matang las unus refsistek de fu de wabif go moro inu saka isa fatok wat alasane kondiri luko fosi na 50 SRD ibe set wan portie bare maar uno de 1 kilo alisi na 45 goluk ba je verstaan toch mi man wan 3 x uno de na 30 goluk dus if je wan barki SRD boy mino kori no de na ma bor wan struggle na sisrefi wan struggle na sisrefi kost bij na 200 SRD wan pot chin chapar wan pot wan chin coke so band isa fatok wan moksa mananga wan chin so tomati en komkommer kan je al bijna 200 SRD kosten familie en friends dus wie na die real hapapap dus me ko wenka familie en friends dat je gewoon eenvoudig moet kunnen eten. Isa fatok struggle nyang pinaman nyang de bos sana strana familie en friends make me wenk were pinaman nyang no da strana wis va de mai pina no dere real na romane bomudo ga volk gewoon dat je gewoon normaal moet kunnen eten al eet je rijst met groente asana vitamine you op yuski want te ason fire te alenge ko wis bliksem ko ino ma fado na gewoon ma tampulek maningre tak na real papa da me bomudo ga volk want luko sos mai feni tak real na roman traitors mananga nyang ne real na romane traitors mananga nyang real na roman wiki de barada sano euroko tak luko yomu huroko da yu onyang isa fato ki moet bede werkor da met de kracht van de wordt sterk altijd real na roman wenka familie en friends tak dat na real na roman motto real na roman big up desma ook to sako aiko opotak werkelijk jongen real na roman promote real na roman bomudo goetak wa race na nga wa race met is van mij isa fato wis de makatak sa de mawani maar we bete panya we bete franya wat real lion en da real lion stref desma stref kombriti jong luko fossi isabitok fossi desma bete kasalek negatief maar nu desma stref kostak na werkelijk positief jong wis met wa race na nga sardin want luko wa race na nga sardin fossi maar sardin bede tawa SRD luko na feswa wenkro usnapo boy sardin na eigenlijk delicatesse de mij karen delicatesse maar luko fossi tok ibe kanya wa race na nga sardin wis ibe apwan 50 SRD maar nu de luko me de na wenkriere mino wan go sor sani to wat iedereen weet het na ala dis masref e bay sani dat de masref ko grabutak werkelijk jongen real hapapap ne lewis van amange
haru omdat luku ril na roman me kwam chin programma fu me kep chin so suite ook to die familie en friends want weet je toch de familie en friends dat tot plaats van ten kontranga alas ma snap in de war no de no ma no sabitak e pede ma mus go if na links if na rechts de ma mugo want we si go na links si go na rechts alas an diri oli diri bus diri alas an diri ina kondri no luku de ma bebol daarom lukuril na romane promota follow kere ano laf me lafu tak concours ma tak luister no na haar me haru tak ril na roman kan tonen tak ril na roman elke dag ka eten ril na roman ka elke dag eten omdat ril na roman na wa uro komang me na wa struggle ma me ap me fast uro ko maar toch me boro ego do wa uro me was ma waji me krin jari me ferfi ala watanga la ril na roman ref no sapsa amudu ma ani ho yo mudu wa sani fu yo abasi kere takika pot wa pata fire dat na ril na roman ma to en look real na roman toch ja toch maar de mas sabi like hap Mr. hap me sabi to en fu payek mo to nga de koot want dami retak friends and family water en altijd you aba 1,5 liter sap na nga water toch what is de betekenis daarvan? Ja kijk sap wong alisi na sap omdat sap serifitok sap egia energie. Sap egia energie in prakserte je nyang wa race met groente en amanap meti. Je drink wan sap voor a vitamines ref bouw op. Je zegt toch maar ano alalis iemand drink a sap want alas maar sabi lek libis maar im abbe na 3 liter water in is kinyere vooral façon e faya no dere. If je drink sap na nga soft boy e yogo fado. Dus water is ook nodig. Dus wan alis me hardes maar dat na wan alis sap maar wan alis na water. En da akkoord voor ril na roman me wenk dit akal a water. Asana later. Aso ril na roman te keril na roman altijd te borko wan fatu na nga lafu want luko wis fa akondre no de cha stress. Akondre cha stress, akondre cha piker. No de alasma ebruya luku ti de score opoere en ril na roman big up ala desma wat ril na roman she sep satak ondanks fa akondre tranga a family and friends e wuro ko ala mange suku de moni na de fasi ma bo wis go wuro ki fen wa duso SRD ka wen krif kon bay san gi we foro na ngapchi bo ala mange krutu wanta harmoni ek basnel hit gaselin mulai berede mu bay sa o mesanep say na kondringo des loko ala mange go no tak de ma be bolo fu bo pal sani ma di de ngas ko manit war yong des asandat stretch a folok yong en di ala sane kondiri en asandat te chara frustrasi ina kondrere want na romanes to na de brada na de sisa ina ghetto en overal de mas refe wenk met takril na roman me no koreere je ba mu do go bong tak cerke sa wa eenvoudig nyang moet je gewoon kunnen eten asana nyang im nyare bere muspang you bere muspang isa fato ma luko wis you bere spang ma im abib chin vitamin in you skin tak you abi energie isa fatok tak wis bliksem na nga son fire je waka gewoon in a fire so wis bliksem koti go je waka in a bliksem dat want tak ya vitamin in you skin bliksem no manak you through dat na ril na roman motto juist en hap je jere ook to takere je hoort het vaak over straat hoor hoe de de hossel maar ook to takere bijnyang is goedkoper dan koken. Sana you visita pa atori dat you meaning. Luku bijnyang you stref ak stella vraag bijnyang na walis no mo imanyang. Mate you bor wanya na be na drilisje nyang. First ik kan buy wanya buy wanya straat in wapchi hamburger baki na 150 SRD. Ano mi takiere de prijs skrif wat walis me banya a straat hier. Maar na mi stref dat nono de mine banya na straat. Amoro betra 150 SRD. Mi buy 1 kilo alisi gelijk aan 50 SRD. Mi buy 1 bos groente 50 SRD. Nangam walis me buy de pakki garnalo er. En de garnalo na eet fosi de ma besera garnalo 12,50. Maar die de ma stakril hapapap bij garnalo furu. Des niet op a prijs direct wat chawa SRD. Dus no de wis 150 SRD pirike tak je zit wan struggle man. Een kilo rijst is al bijna 45 SRD. Een bos groente is 50 SRD. Nanga tu garnal hier in 50 panja. Dus dan als je denkt dat maar iwan drink wan sweet sani me kan je yes refir tak i woro 150 SRD in jan wanyang. De ba ya pakistroop de ma beser 12,50. No de ma op 20 golu. Dus dan misref say kom by de sansref ina wenkri misref fe buruya manga de o musref fe fasitak mino sap if na express di me ko ina wenkri we opo de sani mo no me rapper wan de santiri ina kondres imal de ma komitril hapapap daril hapapap e wenka regeringsref ook dit ak regering hoe set bepaalde san ina kondrelek so be belu fa volk wan tuku so langa nya santir in wan kondre akondre guasungu dat misref fe wan serke sa boy des meneer van de straat, is je veel media. Zo is me wat je go vroeg commenting. Ga wan score of go sorry tak werkelijk om een score op chino dan wan brede in wat station wat ook wan pakje brede na banku SRD. Maar desma aba money fu abrede maar intussen te desma mus spy score money. Is af tok no de ina ghetto tok lukuril na romane play na ngas manu twere. Maar no de ina ghetto. Boy, sansa epsa nga afbrede de chinge gwa score en for sabel naki. Bena de chino wan gwa pauso moro wan
pauze de chino wan go uit ta klas maar des mij praxeer tak samo go pauze mi na next funya jong wa e so wan krikras refi jong de mij zeer bondiri jong dus luko na wan tanto ja wat meer helaas wan brede is serie 30 35 golu 40 golu luko adiri luko dat na de straat brede luko wan penda kas ref no na 80 golu isa fatok ondanks de man betaki fo sip chining be diki ina penda kas maar luko dat na chining sport want we waren ook klein na so unu sref be de mama bij wan penda kas youth ma we go diki ina penda kas maar no de chin sref kon ay ko opotap no de no ma diki ina penda kas want mama bij wan batra penda kas 75 SRD sorry na wan paki brede e ko 125 SRD de staan la serke sami brada mi no ko da hier ko ndre buya hier ko ndre buya dus imala kondre buya Real na romans refe wenka family en friends tak kijk. Je moet gewoon goed kunnen eten. Het maakt niet uit. Luku. Ateno damo do tak yo go nya nunu de runt yo go nya steak. Luku so lisa ye los to de sanet ma yusref e denki no tak yo nya wan steak de. Maar dat tamara sa yo enyang. Dus daar real na roman promote family en friends tak kijk. Je moet gewoon normaal kunnen eten. Wal ku real na roman no contact sell san via a media nunu de tak. At het fatrama be boroko de man tak je moet eten. Inderdaad je moet eten. Ja. Maar ik kan dat stap go even aan je zeven. Eat wat je kan. Asana nyang imnyang isa fato. Woroko you money, creëer you money. Asana sma ina van lastig keer. Want luko so lis mas refi je hebt trouwair. Want jij na kondri sranamang je hebt sranamang. Ja. Isa fato vandaag kan je een bepaalde zekerheid hebben. Maar dan last des maar is fuga. Want luko des die mensen willen helpen, maar die mensen hebben het ook hard. Isa fato dat na koer aan het tax. Maar nou wat je hebt man. Wat je hebt maar des mas refi boeia. Want alles maar verdient. Azelf de money. Hier in Suriname zijn we onderbetaald. Is dat wat ook alles aan opo, maar we komen niet opo en dat epsa. Want alles circus sa. We komen schrijf sta euro. De mensen horen met dat kril naar Roma is je 5 euro. Bijna misschrijf no een gwa euro komoro want adjes leki. Je euro 30 de teki samoni amoni ebesta one day dat im go. 29 de bakana euro. Dat is er veel acties schrijf aftak jongen. Im ap plus money. Im ap only money. Boy, hey, look at me, go a work on a home, mama, met laundry. So let's them make chuk. Me sorry, de man tak na laundry. Na laundry zet die auto aan de zijkant. Maar we verstaan de maar, omdat ze zeggen assistent boeien no de. Assistent boeien. Dus eenmaal we naar die real hapap. Real hapap we maken ook te bekend. Real lion. En we hebben familie en friends dat je gewoon normaal moet kunnen eten. Voedzaam wel hoor. Al is het normaal, voedzaam. Dus we zien jou een reis naar een. Maar probeer je voor potwamp chin tomaten en see. Probeer je voor potwamp chin komkommer nou see. Want allemaal sabita komkommer is akayu brudu. Daarom wat real roman brudu schreef hier. Maar ano voor probleem. Real na roman brudu voor de san ina kondri. Want real na roman sef go creëer want 200 SRD want 300 SRD dat pemrike tak mo set wan patu. So lis na next neta abra jong. Want da ala san diri wat luku to een bout ades ma sabi ano leitori metaki. Walus bout no de na 75 SRD. Ide beter een kilo rijst. Dan komt het al bijna 125 SRD. De if je bij one komkommer voor 30 SRD en nono de man is er los tomati. Een pakje tomati naar 50 SRD. Dus nono de vrouw schreef even verstaan tak loko. Wist amago met een 500 SRD. Hij wou me wat geven. Maar er is niks over. Want niks blijft over. Dus dat naar real na roman motto wera. Dat real na roman etakanga family en friends tak loko. Pina man nyato no de insranang. Asana nyang nyawat nono de schreef kosi tak. Exi controlux. Kepopot controlix, flair controlix, loko real na roman. En wenk des maar ook toe tak loko te fen wa money. Eind van de maand je wa los to wan naskip, maar een naskip kost nu 250 SRD. Dan misref je pet me denk tak mo go nyama naskip. Eind van de maand me kisa money me no kori wa lis me nyawa naskip. Maar in plaats van die 250 koop ik liever een zak rijst en 2 losse boutjes alvast. Want dat is rekenen sa im nyam bijna. ITD go. Amulanga. Anaskip na walis je nyang. Is dat fato. Dus daar in la romane wenka familie en friends. Tak we naar die real hapapa. We zijn hier om de familie te motiveren dat je gewoon normaal moet kunnen eten. Maakt niet uit wat voor voeding. En te nyang. Je moet prijzen gado voor je. Dat is refusita gado obles. Je dat naar real hapapa motiveren. En naar real romans refi. Big up de familie en friends. Tak de aiko op werkelijk tak jongen. No real roman ano treiter aan mij treiteru. Aan mij sorry tak gewoon. Ik kan zitten gewoon eenvoudig nyang. Is dat fato. En wat eenvoudig nyang. No dit. Die tuning restref en met tak real roman. Ik had geen race met groente. Want altijd wou ik kip zien. Maar no vast feest zit daar race met groente. Zo mooi naar tomati. No de unustreffe tegen des ma voetak mama no spananga meti want werkelijk hoe volk tak rilayan en jan gewoon race met groente mama no spananga meti want aten kontiri dus dat hier programma voor real na roman schrift toch join de chining tak werkelijk jongen mama en papa kunnen het niet permitteren elke keer met kip da des ma schrift tak mama race met groente en dat de mij luka video voor real hap dat de mij wenk werkelijk tak mama hap hap, we beten panja en we beten franja. En de pijn no ben slecht ook. Tu den stref tak lion ko wiki de ai.
Want er is een groente toch. Maar ik geen energie. Dus dat naar de roman motto. No, ik wil toch nog iets voorstellen. Want kunnen we een dagje maken waar je gaat eten. En dan doen we weer een interview. Dat is maar issue. Want voerus maar ik denk je moet me jouw woord geven hoor. Maar dat laat ik nog voor jou over. Want voerus maar ik denk dat boori na lasting. Isabi to bori na lasting want so lazy ap umasma of manengere sa musbori dat may boro hier 1,5 uur. Maar if je gwent is anikba is het bijna een half uur. Wat heb je aan die mensen te vertellen? Ja kijk luku bori ano lasting. Jum aspirit fu bori want luku alas ma wanya wan sweet sani. Alas ane go nanga voorbereiden. Dus if je sap tak if je wanya vandaag kip in de oven. Den bige sabitak in bige leg ameti in van tevoren. Groente kotikba alisi da fayakba. Want luku bori chawro ko er mek omes my kickback. Fu bori chawro want luku mine nya snel sani er want snel sani. Ik kan jou snel sa mekar snel sani. Na kan de wan brede jong. Maar kijk reis neemt tijd om te koken begrijp je. Kip neemt tijd want luku te je bakka kip of je stof wan kip. Ama moes kon gaar mine nya la sani er. Dus kijk tijd koken zelf moet je tijd ervoor hebben. Je moet inspiratie in koken kunnen hebben. Dus alles met een voorbereiding. Alles lukuna lekte woro ko moni schrijf ook to basi pa yuang 600 SRD vandaag. De bige seta voorbereiding voor Tamara tak Tamara mim nyang, Tamara dep chimus nyang. Dat die ko ina week ko bij de sam seta voorbereiden je schrijf tak 50 SRD schrijf in ma hoor over jong. Want er is geld voor die kinderen voor pa yuang scorobus. Dat is aan dat te chawan lukono no de zorg me fesi kon kwai even, maar me fesi no kwai na de prijs in de winkel en make me fesi konkwai. Wat net me motto van woro kom me fen wap money. Na me bij bepaalde sani dat de sante bige weer je. Want er blijft geld over jongen. Er blijft geld over. Dus over zulke dingen wil ik zelf ook praten. Er blijft geld over jongen. Sana model jongen schreef jongen. Dat sapsai psa schreef. Uno sapsai psa dus no de alles me boeja in na kondre en luister. De prijzen voor de winkel toch. De prijzen voor de winkel no danga 60 sani. No de hun die staan is schreef bij 1 kilo alisi 5 Banco SRD, Hindustani, Sneezy, Blakkamang, maakt niet uit. Alla volk elai wan liter olie gelijk Banco SRD. Dus de man schreef kost je dat werkelijk jongen. En dan de man betekent wat alla man klagen om. Biggie tent toch, borok in Sranang. No. 100% hap. Ulobing. We komen sowieso nog een dagje langs en dan zetten we iets lekker. Sabi wins na Uno Kulturu TV mu sponsor. Isabi toch giwan tupching. Isabi toch pe hap. O de baka apatu. Isabi if je op een boodschap gi a people. Sa dat bode. Oei. Tot slot me etegi a people tak luko a systeem toch. Wis va akondre e kontranga, wis va akondre e konbruya. Ap toch biribi inusrefi. Ap biribi tak wis we doan fasti uroko. Mus creëer fu doan. Want dubbel sani is afatok. U snap ina positief. Want if je lusa positief, dan je go ina negatief. As ana strafu je odorere. Kijk, Rila Roman de begrepen systeem. Luku, Rila Roman wen je wat Rila Roman is snap nanga ala sot mang. Zo is de master vertellen dat Rila Roman. Uloba fai suur kijk, niet iedereen is een roever. Maar soms a situatie en me kitron gedongen waarover. Want kijk, soms je op 6000 SRD toch. En je op een massa e pai wan huurhuis 4000 SRD. En dan 3000 SRD sama op over. Ama mu bay nyang. En dat ama doe ala de san dat de een van de man ama na moni moro en ama froang ap chiere de pchi wan tesa fesa ama no mambai de pchi wan kriker ama no mambai dus tanga la sambe praser tak me gado ama ugo tapa strati fu ama ngolu ko awuroko en luko soms ye fenu awuroko soms ine fenu awuroko en tino fenu awuroko no asma no ma yepu na yo moni da ala yo ede e kaf da yap so ma solis de mai duan fu a positief paisa ama de khuna me kontrol negatief en luko dat me kril na Roma na hier foto tok a hier fotos do na a regering na apa fu akondre samus dele kwa voorbeeld figuur tak luku de ma bebo lofu tak de ma bo seta systeem boom mata la sa hier systeem buria dus daar in la romane wenk de man gewoon even direct tak cerika mo netjes wan luku adjes lek jay sranang ino mag tak wan sani zolang wan ma me kwa fout luku te wan ma me kwa fout moet je die man op zo'n fout kunnen wijzen maar lek no de tesoro de ma wan sani tak fout blundering dat de mij vier wan fasi direct de ma wan loon konte kino asan nego so moeten over bepaalde dingen kunnen praten wat de ma betakiere tak bijna 200 day. Ja. Misref no sap if na 2 jaar de ma be bedoel er if na ite 1-0 de ma be bedoel. Maar no de hier kondre schrift toch. Buruya, mino kori. Wapchi ma schrift no de toch no ma geniet. No de mes je zit was staan voor een winkel toch. De wapchi ma schrift kon na 20 SRD aan mij draai aan ma schrift luku. 20 SRD na to bubble gum no de aan mij fini. Ano skeng tori. Dus daar il na roman op wa lasto boodschap tak familie en friends. Asana na makandra umukong da ufrou stou schrifi da te verkiezing doro. Da moeten jullie weten dat asana stembo is. En te wan president schreef kong, want tra president. Mino sap suma ook want doe wan president soort president kong. Talas ja bif accepteren maar want amana president. Maar u doe de belofte
Sa udu afolok tak wo tai de mantori. Maar une tai de mantori da asan dat e weer afolok ede. En dat mek afolok e wan kastraki. Want dat is sa, a heel systeem boeia. Dat napje mesje sari la roman wang wenka family and friends. En a regering toere. Dat regering u zit een model voor een model museti. U zit bepaalde sani fa wat alama e de kaf. Mino kori luku de ma e koni ina ghetto. Isap somo na regering. De regering e kon ina ghetto. Te de ma abstain van uru dat de ma gide ghetto man ome sani. Maar te de ma stong dat de ma lusa ghetto. En a ghetto ko ab de ma door. Isap sa ghetto srife takitak boy e de ma naf komoro ere. Want una bribi da luku ril na roma tok mo te kring. Ril na roma tok na it gado mi e bribi. Ide pe de emesor de ma alte ta pambi tak mi na gado mi e bribi. Want gado tak bet e wer kwat luku e fino woroko. You know, nyaere dat na sowieso. Dus dat na real na roman messages. Uroko umoni en u creëer umoni. Want allemaal sap van de mij uroko de money en de mij creëer de money. If je dons don, next no ook kom binnen. Je moest doen aan sani. Iedereen per mij toch. Maar te allemaal het doen aan sani. Maar doe allemaal het doen aan sani. Maar ta money kon, amoni go so sup. Lukono de allemaal skeer scoren op het op allemaal skeer. De ouders moest pay bus money no regi depchi. Des man na money. Geldkieter schreef PB len money, de man schreef na money, want alles maar len money. En dan alles de geldkieter schreef kon skeren. Dat notorisch aan de Romani. Duidelijke taal hier van hap. Isabi, we hebben dit gedaan en we hopen ook dat we een vervolggesprek kunnen hebben met jou. En dan we leren maar eigenlijk voor Bori. Van dit maar kan Borwan patoeboen snel. Als ons aan was even hier op Sofia PUB Abba gesprek naar Narden Hedwig toch? Heb ik het goed gezegd? Narden Hedwig PUB tak about hap sani pe eigenlijk aan geven aan takere de man het treiter densma maar me leg densma uit takere je moet gezond eten en ook dat je stimuleren zaak. Als een sana jong was hier in gesprek met Mr. Hap en u gaat hem vaker zien Kulturu TV, blijft u het volgen want Amandisi hij heeft veel in zich a potentie de en brief me soliciteren we me kwamang ICT. Ja man. Stay tuned, Kulturu TV. Onom nee desko to kwaliteit de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn aan de ino atoso. Na te you abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou voor de gek, kan mij storen voor de keer. Je moet ook zo software aan mij vreerde. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku Kulturu TV traga. Milo big pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku boss. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na uno mote uno na man van het jaar.